Me ka iskoristinava e prilika, s obzirom da kedisala ma kate familijarno, te kerav lafi taro jekh but bitno buti, koja i tani, nažalost, paluno vreme amende but zapostavimi. Jekh buti, jekh ameli, jekh delo, kova, nažalost, uništini e mu'mine, hem rumini e muslimane, hem rumini lesere amelija, delija, hem na ka oven kabuli ko Allah. Phralalen, živinaja ko jekh vreme keda amare rodbinska, familijarna veze svako dive i tane sa poslaba hem poslaba. Živinaja ko jekh vreme keda e familija sa pohari hem pohari maškar peste pendžarena pe. Živinaja ko jekh vreme keda e familija maškar pe jekh javere na pomožinen, a obaveza hem bordži sijam odova te kera maškar amende. Živinaja, phralalen, ko jekh vreme keda e familijarno veza avdive but kolaj čhinavgjola, hem but kolaj rumingjola. Esavko i tano avdisutno vreme. Hem osetinava potreba taro akaja tema lafi te kerav, pogotovo akana keda kedisalilam amen o pašutne hari familijarno. Vakeri o Allah Azze ve Dželle ano Kur'ani, mangindoj te sikavi kobor i bitno e familijarno veza. Ka vakeri o Allah Azze ve Dželle: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى. Naredini o Allah hem phenela: Tumen samo Allahese kldinen, hem nikas lese ravno ma keren, to jest ma keren širk e Allahese, a tumare roditelenge hem tumare familijake šukaripa keren. Tumare roditelenge hem tumare familijake o Allahi naredini šukaripa keren. Pa ko akava kuransko ajeti, o Allahi na vakeri hem na naredini spojinen o rodbinska veze, održinen o rodbinska veze, nego naredini hem vakeri: A tumen šukaripa e roditelenge, a hem e familijake keren. Pejgamberi alejhi selam ka vakeri jekh hadisi, hadisi kova i tano kantari taro amaro imani. Hadisi kova kantari merini kobor i zoralo amaro imani. Ka vakeri o Resul alejhi selam: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Ko verujini ko Allah hem ko sudnjo dive, pa neka održini esavko o rodbinska, familijarna veze. Pa te održine o familijarna veze maškar tute, odova i tano, phrala muslimandžan, but phanlo e imanea ko Allah hem ko sudnjo dive. Hem okova so but puti o manuša na razmislinena savi i tani šteta hem savo i tano zarari te čhinava amare familijarna, rodbinska veze. Zararija i tane but, vallah. Aba amen ka pomina nekobor samo te dikha kobor i opasno te čhinava o familijarna veze. So, nažalost, paluno vreme but desingjola maškar amende, na džanava, hem so najgore but maškar amende da svako dive pohari jekh javere pendžara. Angluno zarari, angluni šteta okolese kova čhinavi e rodbinsko, familijarno veza. Esavko insani zaslužini, phralalen, naleti taro Allahi. O Allahi te arakhi hem te durjari. Ka vakeri o Allah Azze ve Dželle ko jekh kuransko ajeti: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Ko Allah Azze ve Dželle, a okola so ka čhinaven o ugovor kova sine len e Allahe Azze ve Dželle, hem kola ka čhinaven o rodbinska, familijarna veze, hem kola ka keren neredi, fesadi upral e phuv, pa esavkenge olenge pripadinela naletluko taro Allahi Azze ve Dželle, hem but bilačho than ko džehenemi, subhanallah. Ki suretu Ar-Rad, 25-to ajeti, phralalen. Hem šunen, Omer Abdulaziz, jekh taro manuša kova smatrinena le kaj tano pandžto pravedno halifa. Ov ine dingja nasihati e manušen hem lenge vakergja: Ma družin tut okolea so čhinavi o rodbinska, familijarna veze. Pa ked sine pučlo: A sose te na družina amen olencar? Pa tegani Omer Abdulaziz vakergja: Sebepi kaj o Allah Azze ve Dželle esavke manuše ko duj thana kerela le naleti ko Kur'an. Sebepi kaj o Allah esavke ko duj thana ko Kur'ani kerela le naleti te ovel, subhanallah. Ki suretu Er-Rad, hem ki suretul Muhammed. Dujto zarari ili šteta okolese, kova ka čhinavi e rodbinsko familijarno veza. O manuš šaj te bistrel phralalen te khuvel ko dženneti, ako sine jekh okolendar ki dunja, kova o familijarna veze čhinavi. Ka vakeri o Resul alejhi selam, ko verodostojno hadisi kova beležini imam Buhari: "La jedhulul džennete kati'u rahim." A ko dženneti nane te khuvel okova kova o rodbinska familijarna veze ka čhinavi. Pa dikhen kobor i opasno. Vallahi, ked ne bi ovel aver argumenti, aver dokazi, tari posledica te čhinava o rodbinska veze, pa dovoljno i tano akava hadisi taro Resuli. La jedhulul džennete kati'u rahim. A ko dženneti na ka khuvel okova ko rodbinska veze čhinavi. Trito zarari, trito šteta, te čhinava o familijarna veze. Nijekh ameli, nijekh delo na ka arakha ko sudnjo dive kova ki dunja kergjam, ked anglal ko Allahi ka ava. Amaro postiba, amaro zekati, amari sadaka, amare noćna namazija, amare dove, amaro rojba ki sedžda Ramazanese, ko sudnjo dive ništa na ka arakha, hem ništa kabuli ko Allahi nane te ovel. Jekh taro sebepija tano sebepi kaj čhinavaja amare familijarna veze. Vakeri o pejgamberi alejhi selam, ko verodostojno hadisi: svako jekh rat, uoči petak, vazdena pe e manušesere delija, amelija upre ki havaj, prema o Allahi azze ve dželle. Fela yukbelu amelu kati'u rahim. Ama nane kabuli o delo, ameli taro kova, kova o rodbinska familijarna veze čhinavi. Pa dikhen kobor i opasno akava. Mučinea tu baši jekh buti beršencar, kldinea beršencar, postinea, kobor puti dži akana ki umra sijan, šaj hem ko hadž da gelan, sadaka dea, ama avea ko sudnjo dive, hem zamislin ništa na arakhea. A džanena li sose? Šaj sien li jekh okolendar ki dunja, kola o rodbinska familijarna veze čhinavge. Štarto zarari te čhinava e rodbinsko veza. Sar vakeri o pejgamberi alejhi selam, odova i tano jekh taro duj gjunahija, sebepi kova o Allah sigjari o azabi, e kazna ki dunja. Ko dunjaluko isi duj kazne, sebepi kola o Allahi sigjari pire azabe. Odova i tano te kere nasile, te ove zulumčari, te kere ki dunja fesadi, hem dujto te čhinave e rodbinsko veza. Pučlo sine o pejgamberi alejhi selam, savo ameli, delo o Allah najbuter mrzini. Pa o pejgamberi vakergja, o Allah najbut mrzini širk lese te kerel pe. A so palo odova, ja Resulallah, o Allah najbut mrzini? Vakeri o pejgamberi, te čhinave e rodbinsko, e familijarno veza. Pa dikhen, phralalen, kobor i šteta hem zarari o manuš te čhinavi o rodbinska veze. S obzirom da jam ograničime vakteja, ko kratko samo ka pominav save o tano hajri te održina o rodbinska veze, te bi dobina jekh motivacija te pera pišmani, hem kasaja lafi na kera, ka udara te mara, hem halali te roda. Angluno hajri ili fajda taro održiba o rodbinska veze i tano so o Allahi, phralalen, ka kosol o haramija e manušengere, kola održinena redovno familijarna veze. Avela jekh ashabi ko Resul alejhi selam, phenela: Ja Resulallah, kergjum baro gjunahi, isi li mange teuba, isi li mange oprost bašo dova gjunahi? Pučel le o pejgamberi: Dživdi li tiri daj? Irini o manuš hem phenela: Vallahi na. A pučel le o pejgamberi: A dživdi li tiri tetka? Phenela: Oja. Irini o pejgamberi hem phenela: održin laja e rodbinsko familijarno veza, hem prema olate ov šukar, hem lake ker šukaripa. Pa održiba rodbinsko veza ovela jekh taro sebepi, hem keriba šukaripa prema li familija, ovela jekh taro sebepija, phralalen, te kosljon amare haramija, a amen na sijam svesna. Dujto hajri taro održiba o rodbinsko veza e, manuš kova ka održini e familijarno veza, ka barjol lesiri rska, hem ka bajrol lesoro životi ki dunja. No pejgamber alejhi selam, ko mangela o Allah te barjarkeri lesiri rska, hem te barjarkeri lesoro životno veko, neka održini o rodbinska familijarna veze. Trito fajda, najmanglo ameli ko Allahi palo imani, tano insani te održini o familijarna veze. Dikhen ko kuransko ajeti o Allah palo so naredini lese te kldina, lese širk ma te kera, naredini amenge dajake, dadese, hem e familijake šukaripa te kera. Štarto fajda, održiba familijarna veze, tano, phralalen, odova i tano drumo prema lo dženeti, subhanallah. Avela jekh taro beduinja, manuš kova živini ani pustinja, avela ko pejgamberi hem pučela le: Ja Resulallah, soj odova so man ka anel paše ko dženeti, a ka durjarkeri ma tari jag e džehenemesi? Irini o pejgamberi hem ka vakeri: Ker ibadeti Allahese, lese kldin, ma ker lese širki, pandž vakti ko than nek oven tut, de zekati, hem održin e rodbinsko familijarno veza. Pa iringja pe o manuš hem gelo. Pa o pejgamberi irangja hem vakergja: A te ikergja pe ko akala buča so lese vakergjum, ka ovel jekh okolendar kova ko dženeti ka džal. Pa dikhen korkori akana, čhiven ki vaga ko kantari soj pošukare. Te le hajri taro održiba, ili pa te le zarari taro čhinaiba. A na isplatini pe amenge sebepi akava hovavno dunjaluko te rizikuina o večno ahireti. Sose phena sebepi o dunjaluko, sebepi, uglavnom sebepi o dunjaluko o manuša maškar peste avdive ruminena pe. Sebepi o hovavno dunjaluko kova jekh dive zojzo ka džal, hem ka nakhel, amen maškar amende phage ovaja. A sebepi odova rizikuina amare delija ko Allah kabuli te na oven, subhanallah. Lese, phralalen, Allahi sikavi amen jekh buti. A odova i tano te ova rahmetčije. Tumen džanena o Allah isi le 100 rahmetija. Ama 99 rahmetija mukla ko jevmul kijama, keda najbut ka amenge ka valjani. Samo jekh rahmeti mukla ki dunja. A odova i tano mangipa e dajako prema lo piro evladi. Odova i tano mangipa phral phralese. Odova i tano mangipa jekh javerenge. A phenela o Resul alejhi selam: Ov rahmetčija okolenge soj tane ki dunja, pa ka mukel po rahmeti upral tute okova soj tano upre ki havai. Razumingena akava? Oven rahmetčije, keren halali javerenge, te manglen te ovel rahmetčija o Allah prema lo tumende, hem te kosel tumare gjunahija. O Allah te del tumen sakoj hajri, Allah te arakhi tumen taro šeri, oven saste ko sabri, Allahe molina te kerel amen taro kola kola pišmani ka pera, halaluko taro avera ka manga, hem šukar muslimanja ka ova. Ve ahiru davana, elhamdulillahi rabbil alemin.